Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah. Berjumpa lagi dalam pengajian khusus di bulan Ramadan, yakni kitab Kashfut Tabarih karya Kiai Abdul Fadl Senori Tuban yang mengupas tentang persoalan sholat taraweh. Sebelumnya, mari kita awali dengan pembacaan Ummul Kitab yang kita hadiahkan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kepada para sahabat, kepada para tabi'in, tabi'in, para masyayikh, para a'immah al-madzahib al-arba'ah, para muassis jama'iyah Nahdlatul Ulama, dan khususnya guru-guru kita yang ada di pesantren, guru-guru kita yang ada di madrasah, khususnya lagi mu'alif kitab ini, Kiai Abdul Fadl Senori. Semoga pengajian ini memberikan manfaat untuk kita semua, khususnya di bulan Ramadan, dan khususnya lagi terkait persoalan atau permasalahan yang berkaitan dengan taraweh. Ala hadhihi niyah ala mana bisalafus salih al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulum bid-dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ay abtadi'u bi bismillah. Bismillahi ngawiti sapa ingsun kelawan nyebut asmani Allah. Ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalam dunia akhirat. Ar-Rahimi kang welas asih ing dalam akhirat bloko. Alhamdu utai sekabehane puji iku lillahi kedhi Allah Ta'ala. Al-Haqi kang bener, al-mubini kang pertelo, ay wadihun bayyinun, ay wadihun balihun. Al-Qawi kang maha kuat, al-Matini kang kokoh sapa Allah. Alladzi akhraja kang ngetokaken sapa Allah auman ing kaum, ngetokaken saking min zulmatil jahli, saking pira-pira pepeteng yaiku sifat buduh. Wa ja'alahum lan dadiaken sapa Allah ing kaum, dadiaken apa? Minal muhtadina ing saking golongane wong kang oleh pituduh. Selanjutnya wataroka lan kang ninggal sapa Allah akharina ing wong kang weneh fi mahamihi dhalalati nggih la'allahu fi mahamihi dhalalah min wa mahmahin ai ma'nahu nggih mafazah ba'idah saking arah-arahe kesasar nggih. Wa ja'alahum lan dadiaken sapa Allah ing kaum sing akhirin iki nggih minal ghawina ing saking pira-pira wong kang sasar. Wassalatu tetambahi rahmat ta'zim wassalamu lan keselamatan iku ala sayyidina muga tetep ing atase Gusti kita Muhammadin nyatane Kanjeng Nabi Muhammad imamil muttaqina kang dadi imame wong kang padha takwa. Afdhali syafi'ina yaitu kurang ain syafi'in lan luweh utama-utamane wong kang maringi syafaat. Wa ala alihi lan muga tetep ing atase keluargane Kanjeng Nabi wa ashabihi lan para sahabate Kanjeng Nabi ajmaina ya sekabehane ali wa ashab. Segala puji bagi Allah ya yang benar, yang jelas, yang kuat dan kokoh, yang mengeluarkan atau yang menyelamatkan kaumnya dari kesesatan berupa kebodohan dan menjadikan mereka sebagai
golongan yang mendapatkan hidayah. Wa taraka akharina fi mahamihi dhalalah. Dan Allah meninggalkan mereka eh, yang akhir-akhir ya, yang tertinggal dalam dalam jalan yang sesat dan menjadikan mereka sebagai orang-orang yang tersesat. Jadi mereka yang tidak mau menerima ajaran Allah, mereka adalah termasuk akhirin, orang-orang yang tertinggal dan mereka pun terjebak dalam kesesatan. Salat serta salam tercurahkan, mudah-mudahan tercurahkan kepada Rasulullah sebagai pemimpin orang-orang yang bertakwa, afdalis syafi'ain, dan Rasulullah ini adalah orang yang akan mensyafaati kita semua. Wa ala alihi ashabi ajma'in, dan semoga tercurahkan pula kepada keluarga dan juga sahabatnya. Amma ba'd. Ana pun sa'usi ma taqaddam minal hamdalah, minal basmalah wal hamdalah ila akhirih. Fahadhihi mangka utai iki al-hadir fi dhihni, apa yang terkandung dalam hati, apa yang tersimpan dalam hati, iku risalatun, kitab cilik samai tuha ngarani sapa ingsun ing risalah kasyfat tabarihi ing aran kasyfat tabarih, utawa artine niku buka ing pira-pira kesusahan fi bayani salat tarawih ing dalem nerangaken salat tarawih. Ini adalah yang tersimpan dalam hati ini saya wujudkan dalam bentuk risalah atau tulisan kecil yang disebut dengan Kasyfut Tabarih fi bayani salat tarawih. Walladzi utai perkara hamalan kang gelemaken apa alladzi ing ingsun ala ta'lifiha ing atase ngarang ing risalah iku ani sak temene ingsun iku sami aku krungu sapa ingsun anna ta'ifatan ing sak pantan ing setuhune sak pantan minan nasi kang saking manungsa iku qalu padha ngucap sapa ta'ifah minan nas nggih ngucape ya napa inna fi ala sholati tarawihi sak temene nglakoni salat tarawih isyrina kelawan 20 apane rakaate iku bid'atun mazmumah, bid'ah kang tercela. Khorijatun tur kang metu manis sunati saking sunnah Nabi. Wa anna shawaba lan sak temene kang bener iku fi'luha nglakoni ing tarawih, salat tarawih samania rakaatin kelawan 8 rakaat mu'alilan hale gawe alasan bi annau kelan sak temene fi'luha iku fi'lun nabi atau perbuatane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi latar belakang penulisan ini disebabkan karena ada satu hal yang mendorong saya untuk menulis risalah ini disebabkan saya mendengar salah satu kelompok ya yang mengatakan bahwa salat tarawih 20 rakaat ini adalah bid'ah tercela yang keluar dari sunnah Rasul, dan yang paling benar adalah salat tarawih 8 rakaat yang sesuai dengan perbuatan Rasul. Nah, ini yang memotivasi Kiai Abdul Fadl untuk menulis Kasyfut Tabarih. Falamma sami'a mangko semangsane krungu sapa annasu manungsa nggih hadhil maqalata ing ikilah ucapan nggih ucapan bahwa salat tarawih isyrina rakaatan bid'ah nggih kasura mengko dadi akeh apa tasaulu pertanyaan bainahum ing dalam antaraning nas. Banyak sekali mereka pun pertanyaan pun muncul ya, dari manusia atau dari masyarakat setempat. An hadhihi saking ikilah maqalah au qa'atlan numibaaken menjatuhkan apa maqalah hadil maqalah kasiron ing wong akeh minhum saking annas fidahsyati ing dalam kebingungan wal hairati tegesi bingung. Wakadu lan parek sapa
sapa anas nggih iku yazihuna padha melempeng antariqus salafi saking dalan ulama salaf as-solihina kang padha saleh al khairati kang pilihan lima kanu krono oleh ono sapa kasir kasir minan nas minhum niku wau iku fi ghaflatin ing dalem lali wa tafritin lan sembrono antaftishi adillatil ahkami saking meneliti pira-pira dalil hukum fi hadil azmani al mutaakhirati ing dalam ikilah zaman akhir maka nulan ono sapa kasir minan nas iku fi raqdatin ing dalam turu antara qiyatil imami saking saking munggah-munggahi pira-pira penejo ila ma'rifatil adillati tumeka maring ngaweruhi pira-pira dalil al-mutakasirati kang akeh utawa kang tumpa-tumpa. Jadi gara-gara ucapan tersebut ya akhirnya menjadikan masyarakat semakin bingung dan masyarakat ini menjadi orang-orang yang tidak punya sikap ya. Mereka menjadi hairah, menjadi linglung sehingga mereka tanpa disengaja, tanpa disadari telah keluar dari thariqah ulama salaf yang mana semestinya mereka ini berpegang teguh pada thariqah ulama salaf. Gara-gara ucapan ta'ifah atau kelompok yang mengatakan bahwa sholat tarawih 20 rakaat adalah bid'ah, akhirnya manusia atau masyarakat ini semakin bingung. Dan mereka pun semakin jauh dari jalan ulama salaf. Dan akhirnya mereka ghaflah atau lupa dan sembrono dalam meneliti terkait dalil-dalil hukum ya yang terdapat dalam nas Al-Qur'an maupun Al-Hadis. Di mana untuk bisa mencapai mengungkap hukum tersebut ini harus meneliti banyak sekali dalil-dalil yang terdapat dalam Al-Quran maupun hadis. Jadi tidak bisa dengan sesederhana itu secara tekstual langsung mengatakan bahwa 20 rakaat ini adalah bid'ah madmumah atau bid'ah yang tercela. Dan yang paling benar adalah 8 rakaat. Ini tidak bisa disimpulkan dengan demikian. Karena masih banyak sekali dalil-dalil hukum yang harus diteliti lebih lanjut. Panajatni mangkombisi ing ingsun apa nafsiati ingsun andharoki annasa tegese nututono sira annasa ing manungsa daroki min qabli ayat raddau daroki tegese nusulono sira min qabli ayat raddau sadurunge yen to glundung sapa annas sebelum mereka tergelincir fimaha witrodi ing dalam pira-pira jurang kerusakan wa khufaril halaki lan pira-pira luangane kerusakan wajib Tuhan mengkonjab sapa ingsun ha ing nafsi musta'inan hale nyuwun pitulung sapa ingsun billahi lan Allah mu'tamidan hale cecekelan sapa ingsun alai ing atase Allah bahwa atai Allah iku hasbu kulli man nyukupi ing sekabehe wong istanada kang sesendenan sapa man ilahi maring Allah. Fa aku lu mangko ngucap sapa ingsun ya Abu Fadl ya Abu Fadl mustamidan hale amrih bantuan sapa ingsun mimma saking perkara ladahi ing dalem ngersane Gusti Allah taala. Maka menyikapi hal tersebut saya pun berbisik ya dalam hati ya supaya secepat kilat untuk menulis risalah ini supaya bisa menyelamatkan manusia atau masyarakat dari
terjerumus dalam jurang kesesatan atau mungkin jurang kehancuran. Dan saya meminta kepada Allah dan berpegang kepada Allah supaya Allah memberikan kekuatan, memberikan solusi yang terbaik dalam menjawab permasalahan itu, ya, permasalahan sholat tarawih yang 20 rakaat disebut sebagai bid'ah madmumah ini. Jadi Kiai Abdul Fadl menulis ini didasari karena adanya tuduhan sholat tarawih 20 rakaat adalah bid'ah. Ini salah satunya. Kita lanjutkan. Al-babul awalu utawi bab kan pertama fil ikhbari ing dalam pira-pira hadis fil akhbari ing dalam pira-pira hadis al-waridati kang tumeka fi salat tarawih ing dalam salat tarawih. Bab pertama terkait tentang hadis-hadis berkenaan dengan salat tarawih. Minha iku setengah saking akhbar ma utawi hadis rawahu kang wis ngriwayataken ing ma sapa sing ngriwayataken Abu Hurairah Imam Abu Hurairah radhiyallahu anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu ing sak temene Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuhe napa man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Ini ada lagi redaksi lain mangqama lailatul qadri, itu ada yang seperti itu. Namun yang di sini yang lebih kita baca secara jelas, ya, secara eksplisit di sini tertulis man qoma ramadhana. Jadi ini berkaitan dengan bulan Ramadan. Man taisapa wong iqamah ai qiyamul lail nggih. Jumenengi ibadah sapa man Ramadhana ing dalam bulan Ramadan imanan krana iman wa ihtisaban lan krana nuprih ganjaran ghufira mongko den apura sing diapura sinten sapa lau ketiman nggih. Maaf ghufira mongko den apura lau ketiman apa sing diapura ma dosa takodama kang wis dingin apa ma bayane ma min dzambi saking dosane man. Siapa saja yang qiyamul lail beribadah di malam hari tepat di bulan Ramadan karena iman dan wahtisaban, karena memang percaya dan juga mencari ridho Allah Ta'ala, maka dia akan diampuni dosa-dosanya yang terdahulu. Rahu Syaikhan, Abu Daud, Abu Majah, wa Malik bin Muwatta. Hadis ini diriwayatkan oleh dua syekh, ya. Dua syekh ini berarti adalah Imam Bukhari dan Imam Muslim, terus ada Abu Daud, Ibnu Majah, Malik dalam kitab Al-Muwatta. Selanjutnya min halan iku setengah saking akhbar, tadi adalah hadis yang nomor 1. Sedangkan hadis yang nomor kedua adalah ma utawi hadis rawat kang wis ngriwayataken ing ma sapa sing ngriwayataken Aisyah tu Dewi Aisyah. Nah, hadis yang kedua ini diriwayatkan oleh Siti Aisyah radhiyallahu anha. Riwayatnya bagaimana anna nabiyya yang sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku salat sapa Kanjeng Nabi dzata lailatin ing dalem satu malam fil masjid ing dalem masjid. Satu saat Rasulullah ini sholat di dalam masjid di malam hari nggih maksudnya. Rasulullah mengkonuli ikut sholat bisolati lawan makmum ing Kanjeng Nabi nggih. Sapa nasun manungsa cuma sholat mengkonuli sholat sapa Nabi minal qabilati saking utawa ing dalem wengi besok atau malam yang akan datang. Maka surah mengko dadi akeh sapa annas manungsa semajita mau mengko kumpul sapa annas minalaila tisalisati saking wengi asal sati kang nomor 3 awi rabiati utawa wengi kang nomor 4. Falam yakhruj mengko ora metu ilaihi maring sapa Rasulullah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kok ya tiba-tiba masyarakat atau mungkin sahabat ya yang paling tepat itu nasun ini manusia
ini melihat Rasulullah kok sholat di masjid malam hari di bulan Ramadan, mereka tiba-tiba ikut dan makmum kepada Rasulullah. Kemudian di esok harinya ketika Rasulullah ke masjid, melihat banyak sekali manusia yang berduyun-duyun datang ke masjid. Sumajatama lailah salisah. Kemudian di malam yang ketiga dan keempat ini semakin banyak. Nah, Rasulullah pun responnya bagaimana? Lam yakhruj ilaihim Rasulullah. Rasulullah akhirnya tidak keluar ke masjid setelah melihat fenomena seperti itu. Falam asbaha mengko semangsane wis mlebu isuk nggih, menjelang subuh. Qala dawuh sapa Rasulullah, qadra itu teman-teman wis ningali sapa ingsun alladzi sana'tum kang ing perkara sana'tum kang wis agawe sapa sira kabeh ing alladzi walam yamna'ni lan ora nyegah ing ingsun nal khuruji maring metu ilaikum maring sira kabeh nal khuruji saking metu ilaikum maring sira kabeh apa ila ani kecuali sak temene ingsun iku khosyitu wedi sapa ingsun wedi antuf rodo ing yen to den farduaken apa salat nggih alaikum ing atase sira kabeh wadzalika utai mengkono fi'lu nggih nggih utawi mengkono salatun nabi nggih salat lailatul fil masjid niku iku fi Ramadan terjadi ing dalam bulan Ramadan. Rawal Bukhari wa Muslimun wa Abu Daud. Wis ngeraten ing hadis sapa Bukhari, Imam Bukhari, yang Muslimun dan Imam Muslim, wa Abu Daud dan Imam Abu Daud. Jadi melihat fenomena tersebut, Rasulullah tidak keluar dari rumahnya, beliau tidak menuju masjid, beliau di dalam rumah saja. Terus ketika menjelang subuh, Rasulullah pun berkata nggih kepada sahabat-sahabatnya itu, kan Rasulullah kan akan melaksanakan sholat subuh. Terus dia mengatakan begini, saya melihat apa yang telah kalian lakukan tadi malam, apa yang kalian kerjakan tadi malam, kumpul-kumpul di dalam masjid. Ya, saya tidak keluar dari rumah karena apa? Karena saya khawatir jikalau saya keluar dari rumah dan ikut sholat ya di masjid di malam hari, saya khawatir ini akan diwajibkan atas kalian semua. Artinya sholat tarawih akan diwajibkan untuk umat Muhammad, dan ini Rasulullah tidak berkenan. Sekarang aja sholat 5 waktu aja banyak yang bolong, ketambahan jika ada kewajiban sholat tarawih. Nah, ini persoalan tersendiri nanti. Hadis ini diriwayatkan oleh Bukhari, Muslim, dan Abu Daud. Wamin halan iku setengah saking akhbar ma utai hadis rawat hukang wis ngriwayataken ikma sapa Aisyah tu dari Aisyah radhiyallahu anha. Hadis yang ketiga ini juga diriwayatkan oleh Siti Aisyah. Anna Rasulullah ing sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kharaja metu sapa Kanjeng Nabi metu lailatan ing dalam wengi siji min jawfil laili saking tengah wengi. Ini diriwayatkan oleh Siti Aisyah bahwa Rasulullah keluar pada satu malam ya. Kemudian beliau sholat di dalam masjid. Rasulullah mengkonuli sholat sapa Kanjeng Nabi fil masjid ing dalam masjid. Rasulullah lan ikut sholat ini sapa rijalun wong lanang bisolati kelan sholat Kanjeng Nabi. Kemudian muncullah para sahabat yang juga ikut sholat mengikuti sholatnya Rasul. Wa asbaha mengko manjing isu sapa annasu manungsa fatahaddatsu mengko padha cerita-cerita sapa nas sajata ma'a mengko kumpul sapa aksaru wong akeh minhum saking nas. Fasallau mengko pada sholat sapa aksar minhum mau sertane Kanjeng Nabi. Kemudian ya, ketika akan masuk subuh, para sahabat ini pun akhirnya ngobrol-ngobrol menceritakan tentang apa yang tadi malam terjadi.
yakni sholat bareng dengan Rasulullah. Kemudian fa'asbaha an-nas fatahaddatsu fasallau ma'hu fa'asbaha mengko malbu isuk nggih sapa an-nasu manungsa fatahaddatsu mengko padha cerita-cerita sapa nas fakasura mengko dadi akeh sapa ahli masjid minal lailati salisati ing dalem wengi kang nomor 3 dan ini pun berlanjut sampai malam yang ketiga di mana mereka pun menceritakan apa yang mereka lakukan di dalam masjid, yakni sholat mengikuti Rasulullah. Fakhoroja, fakasur ahli masjid, kemudian semakin banyak orang yang datang ke masjid. Fakhoroja mengkonuli mio, sapa Rasulullah kanjeng Nabi, fasolla mengkonuli sholat, sapa kanjeng Nabi, fasollau mengkonuli pada sholat, sapa nas, bisolatihi kelawan sholati kanjeng Nabi. Kemudian di malam yang keempat, ngapunten nih, kharaja Rasulullah di malam yang ketiga tadi ya, kemudian Rasulullah tetap melakukan sholat di dalam masjid. Ternyata sahabat masih tetap mengikuti atau makmum kepada Rasulullah di malam yang ketiga. Falamma kanat mangko semangsana dinemu apa sing dinemu al-lailatul rabi'atu malam yang keempat. Ajaza mangko apes op al-masjidu masjid an ahli saking memuat ahli masjid. Nek bahasa maknane niku ngemot ahli masjid. Hatta kharaja sehingga miyos sebagainya Nabi salat subuhi krana salat subuh. Falamma qada mangko semangsane wis ngrampungaken sebagainya Nabi al-fajr ing salat subuh, aqbala mangko madhep sebagainya Nabi al-nas ing atase para sahabat atau manusia. Kota syahada mangko nuli maca syahadat sebagainya Nabi. Nah, di malam yang keempat, ya, masjid ini pun penuh, overload. Karena saking banyaknya para sahabat yang ikut sholat mengikuti kanjeng Nabi. Sehingga akhirnya Rasulullah ini atau kanjeng Nabi ini keluar untuk melaksanakan sholat subuh. Setelah beliau selesai melaksanakan sholat subuh, kemudian beliau berbicara dengan sahabatnya. Kata syahadah cuma qol. Rasulullah pun membaca syahadat terlebih dahulu. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Cuma qala maka nuli ngucap nggih. Nuli ngucap atau dawuh sapa kanjeng Nabi, amma ba'd. Fa innahu mangko sak temene kelakuan iku lam yakhfa ora samar alaya ing atase ingsun apa makanukum kedudukan sira kabeh. Walakini tetapi ni ingsun iku khasyitu kuatir sapa ingsun kuatir antu frodo ing yen to den verbuaken apa salat alaikum ing atase sira kabeh. Ta'jizu mengko dadi apes sapa sira kabeh anha andoh saking nglakoni salat. Rahul Bukhari. Jadi Rasulullah setelah salat subuh berbicara kepada sahabatnya dengan memulai membaca syahadat, lalu beliau berkata, sesungguhnya saya itu tidak sanksi dengan kedudukan kalian semua, hanya asli atau lebih tepatnya bahwa Rasulullah ini tidak menyangsikan keilmuan, tidak menyangsikan atau meragukan kesetiaan para sahabat-sahabatnya terhadap beliau. Ala makanukum kedudukan sira kabeh, kedudukan kalian semua denganku ini tidak diragukan lagi lah. Artinya para sahabat ini adalah orang-orang yang mulia dan orang-orang pilihan. Namun saya itu hanya khawatir jikalau sholat ini akan diwajibkan atas kalian semua, sehingga kalian ini akan kewalahan atau kecapean atau bahasanya ta'jiz tadi apes, sehingga kalian semua tidak akan mampu untuk melakukannya. Nah, Rasulullah ini sangat khawatir jika sholat raweh diwajibkan kepada umatnya. Nah ini adalah hadis yang nomor 3 yang diriwayatkan oleh Aisyah. Nah, selanjutnya
hadis yang keempat ini juga diriwayatkan oleh Aisyah. Minha ma rawathu. Al-Bukhari ini kalau tadi kita menyebutkan Rahul Bukhari, Rahu Abu Daud dan lain sebagainya itu mukharijnya ya, yang mengeluarkan hadis tersebut dalam kitabnya. Periwayat pertama di sini ini Aisyah terus ada lagi tadi siapa? Abu Hurairah. Ma rawathu Aisyah. Ma utai hadis rawat kang wis ngriwayataken ing ma, rawat kang wis ngriwayataken ing ma sapa Aisyah tu Dewi Aisyah radhiyallahu anha. Anna Rasulullah saat temen Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kharaja miyas sapa Kanjeng Nabi min jawfil laili saking atau setengahe wayah wengi fasala mengko nulis salat fil masjid ing dalem masjid fasala mengko nulis salat sapa rijalun fasala mengko nulis salat sapa Kanjeng Nabi fil masjid ing dalem masjid wasalla lan ikut salat nggih wasalla lan salat sapa rijalun para sahabat kaum lanang bisolati lan salate Kanjeng Nabi fasbaha mengko nuli dadi isuk nggih mlebu isuk sapa anasu manungsa fatahaddatsu utawa asbah mengko manjing subuh akan memasuki waktu subuh sapa annasu manungsa fatahaddatsu mengko padha cerita-cerita sapa annas wajatama'a mengko kumpul sapa aksaru wong akeh minhum saking annas fasalla sekedap nggih fasalla fil masjid fasalla rijalun bisolati fa asbaha nggih fa asbaha mangko mlebu isuk sapa annasu manungsa tahaddatsuna hale cerita-cerita sapa annas bidzalika kelawan mengkono-mengkono salatun nabi fajtama'a mangko kumpul sapa aksar minhum saking annas fa kharaja mangko nulimnya sapa Rasulullah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fil lailatis saniyati ing dalem wengi kang nomor loro wassalam mangko padha salat sapa aksar bi salat iklan salat Kanjeng Nabi fasbaha mangko manjing subuh manjing isuk sapa annas manungsa dan kuruna hale padha ya cerita-cerita nggih nutur sapa annas bidzalika ing mengkono-mengkono salat Nabi maka sura mangko dadi akeh sapa alul masjid ahli masjid minal lailati salisati saking wengi kang nomor telu kharaja mengko nuli metu sapa Kanjeng Nabi fa sallallahu mengko padha salat sapa aksar nggih aksar minan nas fi salati lan salati Kanjeng Nabi. Falamma kanat mongko semangsane tinemu apa al-lailatul rabi'atu malam kang nomor 4 ajaza mongko apes apa al-masjidu masjid an ahli atau saking ngemot ngemot ahli masjid an ahli saking ngemot ahline masjid. Falam yakhruj mengko ora metu utawa ora miyos ilahi maring annas utawa ahli masjid sapa Rasulullah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta kharaja sehingga metu sapa Kanjeng Nabi li salatil fajri krana salat subuh. Falamma qada mengko semangsane wis rampungaken sapa Kanjeng Nabi salatal fajri ing salat subuh akbala mengko madhep sapa Kanjeng Nabi ala nas ing atase manungsa Suma tasyahada mengkono limu syahadat sapa Kanjeng Nabi faqala mengkono ditahu sapa Kanjeng Nabi amma ba'd fa innahu mengko sak temene kelakuan iku lam yakhfa ora samar ala ya ing atase ingsun apa sya'nukum tingkah ira al-lailata ing dalem wayah wengi kalau wingi al-lailata kalau dimaknani di sini ing dalem wengi kala wingi nggih, malam tadi malam ngoten. Ing dalem tadi malam ngoten. Walakin nitabini ingsun ing khasyitu kuatir sapa ingsun antuk rodo ing yen to den pertuaken alaikum ing atase sira apa sing den pertuaken salatul laili salat ing dalem waktu wengi tak jizu mengko sebabe mengko nuli dadi apes sapa sira kabeh anha saking salatul lail. Rahu Muslimun. Jadi riwayat yang ketiga ini juga sama dengan riwayat yang keempat. Tadi yang pertama adalah Abu Hurairah, kedua
Aisyah, ketiga Aisyah, dan keempat adalah Aisyah. Di riwayat yang keempat ini, hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah ini eh, tidak tidak banyak berbeda dengan yang ketiga, yang sebelumnya, bahwa ini menceritakan atau memotret bagaimana Rasulullah keluar dari rumahnya untuk melaksanakan sholat di masjid, lalu diikuti oleh para sahabat. Kemudian para sahabat pun ya bercerita kepada sahabat yang lain, nonton ya, ini sudah menjadi hal yang lazim ya, libaligh ya, asyahid minkum al-hadir, libaligh asyahid minkum al-ghaib. Jadi mereka yang menyaksikan apa yang dilakukan oleh Rasulullah ini akan mereka sampaikan kepada sahabat-sahabat lain yang tidak hadir. Artinya ini menjadi perbincangan ya, di kalangan sahabat. Oh, Rasulullah melakukan sholat tadi malam di dalam masjid. Saya mengikutinya. Oh iya, iya. Besok mungkin akan dilakukan lagi. Hanya di malam yang kedua ada yang ikut. Nah, terus di malam yang ketiga juga ada lagi yang ikut. Sehingga di malam yang keempat yang namanya masjid ini sangat penuh ya. Lalu Rasulullah pun keluar dari masjid. Beliau melaksanakan sholat subuh ya, kalau dilihat di sini. Setelah beliau melaksanakan sholat subuh, beliau pun akhirnya mengatakan pada para sahabatnya bahwa saya itu tidak sangsi dengan apa yang kalian perbuat. Kalian semua adalah mulia ya di hadapanku. Dan kan ashabi kan nujum seperti itu. Jadi para sahabat Rasulullah ini adalah diibaratkan seperti bintang. Namun saya itu sangat khawatir jikalau sholat malam yang saya lakukan ini dan akhirnya diikuti oleh kalian semua, ini akan difardukan, diwajibkan atas kalian semua. Nah, kemudian kalian akan kewalahan atau kalian akan kesulitan untuk melaksanakan itu. Rawahu Muslimun wa minha ma rawahu Abu Hurairah. Nah, ini yang hadis yang kelima. Iku setengah saking akhbar ma utawi hadis rawahu kang wis ngriataken ing ma sapa Abu Hurairah ta Imam Abu Hurairah radhiyallahu an. Wala dawu sapa Abu Hurairah kana ana sapa Rasulullah kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yuraghibu ya, iku yuraghibu demenaken atau ngiming-ngiming sapa kanjeng Nabi fi qiyami Ramadhan ing dalem jumenengi ibadah ya, wonten wulan Ramadan min ghairi ayyamurahum saking tanpa yen to merentah sapa kanjeng Nabi ing annas utawa sahabat bihi ing dalem qiyam Ramadan bi azimati mangko Ramadana kelawan nejo ikukuh ya iku dawuh man qama Ramadana iman mahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Artinya begini, salah satu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, ini Abu Hurairah mengatakan bahwa Rasulullah ini sangat suka ya memberikan semacam dorongan atau motivasi, suka sekali memberikan dorongan atau motivasi terhadap sahabat-sahabatnya untuk melaksanakan ibadah di malam hari pada bulan Ramadan tanpa harus diperintah dengan menggunakan azimat atau dengan menggunakan password atau kata sandi atau menggunakan kaedah man qama ramadhana iman wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Jadi tanpa harus disebutkan redaksi seperti itu, para sahabat ya melakukan sholat malam di bulan Ramadan ini menjadi kebanggaan tersendiri bagi Rasulullah. Ya nggak usah disebut no hadise, para sahabat langsung terengginas untuk melaksanakan sholat ibadah atau qiyamul lail di Ramadan. Fatufya mengko
sedo sapa Rasulullah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wal amru hal utai perkara ku ala zalika tetap ing atase mengkono-mengkono tarkul jamaah fi salat tarawih. Sumakana mengkono li ono apa al amru eh, perkara iki perkara iku ala zalik tetap ing atase mengkono-mengkono tarkul jamaah fi salat tarawih. Nggih. Fi khilafati Abi Bakrin ing dalam mangsa Khalifah Abu Bakar sadron lan dadi kawitan min khilafati Umar saking kekhalifahan sahabat Umar. Kau Syekhani wa Abu Dawud fi hadal qadri kifayatun iku tetap ing dalam ikhlas kira-kira kifayatun utawi kecukupan. Jadi yang keempat ini ya seperti yang saya sampaikan tadi, sebenarnya Rasulullah ini sangat suka jikalau para sahabat melaksanakan yang mulai di Ramadan tanpa harus menyebutkan dalil man qama Ramadan iman wa ihtisaban ghufir lahu ma taqaddama min dzambi. Kemudian Rasulullah pun meninggal. Nah, posisi ketika Rasulullah meninggal ini ya status sholat tarawih ini tidak jelas dalam arti apakah dilaksanakan secara berjamaah ataukah secara individu. Namun di sini wal amru ala dzalik ya, tetap dalam keadaan berstatus tarkul jamaah fi sholat tarawih ini menjadi tolak ukur. Karena apa? Karena Rasulullah ketika sholat ke masjid itu dalam keadaan sholat sendiri, tapi kemudian diikuti oleh para sahabat dan mereka pun berjamaah. Nah, kemudian Rasulullah pun tidak melaksanakan sholat taraweh di dalam masjid, tapi beliau pulang ke rumah. Artinya beliau tidak berjamaah. Nah, status inilah akhirnya yang menjadi fondasi dalam mengupas lebih lanjut terkait praktek sholat tarawih itu sebenarnya bagaimana, secara berjamaahkah ataukah secara individu atau bagaimana, dan mana yang dikategorikan bid'ah, berjamaahkah ataukah sholat sendirian. Nah, ini yang akan kita ulas dalam bab yang kedua. Insya Allah kita akan berjumpa lagi dalam kesempatan yang lebih tepat atau yang lebih baik lagi, insya Allah. Al-babus sani utai bab kang nomor loro ya, kita lanjutkan pada kesempatan lain. Wallahul muwaffiq ila thoriq wal minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.